sitio. E dia ta bayendo super great. Nos no a expect asina hopi mucha, pero nos tin sigur cu mas cu shen mucha a presenta awe. Prome bia nos ta haciendo e actividad aki e aña aki y nos ta bay purba tog di tinele un biaha pa aña tur aña. Pa nos ta hopi importante un pa e muchanan comprende kico ta nos trabou. Hopi biaha mayoria di muchanan tin miedo di ambulans. Ora nan tene ambulans, oh, hangua, esei ta loke nan ta pensa. Pero no, nos kier pa e muchanan komprondé i siña ku enkele nos ta nan amigo tambe den momentonan ku mas nan mester ayuda, den momentonan ku no ta muchu fásil, i tambe pa siña nan, por ehèmpel, den un kaso di emergensia kiko nan mester hasi. Ta hopi importante pa nan sa kon pa yama nuebe djesun, kiko nan mester bisa presis pa nos por yega mas pronto posibel pa duna e ousilio nesesario. Mi trabou riba ambulans ta enserá ta verpleegkundige, dus ora di mi yega na e sitio Ami ta esun ku ta inspekshoná e pashènt di head to toe, desde kabes te abou, wak ki heridanan e tin, si e tin mester di por ehèmpel intubatie, e mester oksígeno, duna remedi tambe ta un di mi spesialisashon ku mi ta hasi. Esaki ta nos siman di EMS week, asina nos ta yama, siman di ambulans. Ful durante di e siman nos ta tin diferente aktividatnan, dus di djaluna te ku djadumingu. Djaluna nos tabata tin nos misa, djamas Hersenhemmerstiep. Djahuebs nos tabata nos hasi un simposium di cual diferente specialistanan a bin papia cu nos. Djabierna nos tabata tin nos catamaran, awe nos tin nos expo y nos ta cabe cu un dushi barbecue.